Ni sa bula na vakarorogo toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Ni bula sara tale ga na wekada na sarasara toka mai ena FBC TV. Ka ni marau ni sa tiko na noda vulagi ena noda gauna ni Vakekeli ena gauna oqo, Alipate Waqairawai, ivakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki se na Fiji National Provident Fund. Ni sa bula vinaka turaga naita. Ni bula vinaka Watisoni. Taumada vinaka vakalevu na nomuni veisureti mo mai vakaitavi ena porokaramu vinaka oqo. Au sa taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakabula yani kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yasana e 14 na noda vanua, ni dau taleitaka na vakarorogo mai na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu turaga naita, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. De rairai vinaka me na dua mada ga na ivakamacala ena veika e vakatokai tiko oqo na voluntary scheme. Vinaka. Na voluntary scheme, na tabacakacaka ni lavo musuki, e rua tiko na iwasewase ni o koya vei keda na memba. E dua vei rau na iwasewase ni memba, na memba tudei, se na compulsory scheme, compulsory members. Vata kei na kena ikarua ni wasewase na memba vagauna, se na voluntary membership. Na voluntary members qo e dola tu vei keda na tu vaka na koro, da sega tu ni da caka noda iteitei tu beka, da teitei tu ena koro, se da qoli, se da caka noda bisinisi lalai tiko. Ena ika Moniti se qai oti qo, na ika-4 ni siga ni February, keitou sa dolava tale ga kina qo. E liu a dau curu ga kina o ira na tevu mai na yabaki 15 lako cake. Ia na siga Moniti sa mai cava qo, ko se qai cava qo, keitou sa tavoca kina me sa tevu sara ga mai na voluntary member, me sa rawa ni ra curu i loma o ira na gone era tevu mai na yabaki 6 lako cake. Na cava na vuna e sa tekivu kina mai na yabaki 6? E tiko ga e dua na vakasama rabailevu ga ni tabacakacaka ni lavo musuki. E vure tiko mai na vakanananu qo ena kena tovolei me soli tiko vei ira na gone, me ra vakavulici tiko mai na itabatamata kei Viti. Vakauasivi ni se ra gone. Ni dua na gauna era na tubu cake mai, era na vuli, era na lai vuli torocake, era na lai cakacaka, ena dua tale gauna era na lai vakacegu yani. Kena ibalebale ni se ra gone ga, se vinaka na vakavakarau. Na vakasama tale tu ga e dua tale na inaki levu, sa da kila na dau ni veisusu kei na tubutubu na sau levu ni vuli torocake na gauna oqo. Kevaka e dua na gone me saumi tu ga na nona icurucuru, saumi tu ga ni o koya na dau ni veisusu, na nona itubutubu, na nona musumusu ina tabacakacaka ni lavo musuki mai na yabaki 6. Qai lai yacova toka na yabaki ni nona, yabaki ni vuli torocake. O koya mada vakataki koya, sa rawa ni vukei koya vakataki koya me sauma mada ga na nona icurucuru. Tale ga e dua na vakasama levu, e tiko ena vuna koya e tavo kina na, koya e dola kina vei ira na yabaki 6. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaevei, e vica na levu ni lavo e rawa ni dola kina e dua na akaude? Vinaka. Na voluntary scheme a dau tevu tu na 50 na dola. Qo keitou sa toso sobu me 10 na dola. Kena ibalebale ke o via lako yani mo lai dolava e dua na nomu account ena FNB, kauta ga ni e 10 na dola. E 10 na dola. Na veigauna kece tale ga mo lai vakacuru ilavo, me 10 na dola. Me kakua ni lia mai na 10 na dola na ka o vakacuruma. Rawa ni na gole yani na dua na neitou valenivolavola i Viti, se dua na neitou post office, se rawa ni ra vakacuru ilavo ena ka e vakatokai na M-PAiSA. Io, oti ni mo vakamatatataka kevaka e dua e via gole yani me lai dolava na nona account, me lako yani neitou valenivola, na ka qo me na vakarautaka yani. Na nodrau ivola ni sucu, o koya na gone, na yabaki 6, se yabaki 7, se yabaki 8, koya ga e lako yani vata kei koya na dau ni veisusu, na itubutubu. Rau na gole vata yani. Baleta o koya ena wili tiko vua nona trustee, se nona guardian, me lai yacova yani na yabaki 18. E? Ia, kauta tale tu ga yani e dua nona joint ID card vata kei na tin letter. Na kena ikarua. Ia ke sa tiko rawa e dua na nona photo ID, sa rauta ya. Io, kevaka e sega ni tiko e dua na nona photo ID, ka me kauta yani e dua na nona passport photo. E bale tolu ga na ka me kauta yani e dua. Kevaka e vinakata me lai dolava na nona account. Ivola ni sucu, nona ivola ni sucu o koya se nona itubutubu, nona ivola ni sucu o koya se o koya na dau ni veisusu. Rua na ivola ni sucu ya, 10 na dola me lai dola kina account, vata kei dua na passport photo, kevaka e sega ni dua na photo ID. Kevaka sa tiko e dua na photo ID, na sega ni vinakati na passport photo. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Au kila ni sa rairai vakamacala oti ena, au se qai via taroga tiko yani na taro, vakaevei, ke sa vakacaca mada da kaya, 6000 sa toka ena nona akaude na gone, ka sa dola tiko qo na nona akaude ena ilavo musuki. Ni sa na laki yabaki 21, e rawa ni kerea na ilavo ya? Na ilavo qo, Watisoni, ena yaga vakatabakidua vua na gone. Taura mada kevaka e dolava o koya na nona, e dua na gone yabaki 6 lai dolava ena nona akaude. Ia. Na ilavo qo ena yaga vakatabakidua vua ena vuku ni nona vuli. Se kevaka ena vinakati me dua na qaravi vakavuniwai me vakayacori vua. Kevaka tale ga ratou sa mani tiko, ratou sa mani rawa na nodratou ivolatara me ratou lako vakadua i valagi, sa rawa ni na tauri ya na full withdrawal grounds, e? Kena ibalebale o koya ena gauna yabaki 18 kina sa na soli vua na dodonu me lewa vakataki koya na nona ilavo. Na gauna yabaki 18 kina. Ia, kena ibalebale, me sauma na nomuni taro, ni taroga mai na yabaki 21. Ia na yabaki sa soli kina vua me vakatutaka o koya na nona ilavo vakalawa o koya ena virikotori keitou ena yabaki 18. E sa na lewa kina o koya na veika me baleta na nona ilavo. Ia ni se bera yani ya, na veika rawa ni tauri, veika rawa ni tara o koya me yaga ga vua baleta na nona vuli se na kena qaravi vakavuniwai. E rawa ni tarai tiko vakalalai ni se bera ni yacova yani na yabaki 18? Rawa. Rawa ni na tarai, na dola tiko vua, na dola tiko vei ira na memba, me vaka tale ga ko e dola vei keda na memba, e? Vei keda na se bera ni yacova yani na yabaki 55, e tiko e lima na yavu rawa ni da tara ilavo kina. Ia vei ira na itabagone qo, o ira era dolavi ga vei ira na ka ni vuli vata kei na ka ni qaravi vakavuniwai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai kei kemuni na wekada na sarasara tiko mai ena FBC TV, noda vulagi tiko Alipate Waqairawai, ivakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki. Dua tale na vakatataro, turaga naita, vakaevei ke mani kacivi koso nona bula na gone? Vinaka, kevaka e mani kacivi koso na nona bula, na ilavo ena vagolei vei koya, e volai tu vua, baleta ena vakaleweni tale ga na form, na gauna e vakaleweni kina na form, sa tiko o koya me na volai vua na ilavo ya, na ilavo ya ena gole vei koya. E sa na vakatututaki tu me na taura na ilavo ya. Nona itubutubu beka, e so koya e dolava na nona account. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na Vakekeli ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na wekada na sarasara tiko mai ena FBC TV. Dua tale na vakatataro ena noda gauna ni Vakekeli, noda vulagi tiko Alipate Waqairawai, ivakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki. Ena qai dola tiko na talevoni vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 se 7732901. E vakaivei, turaga naita, e vakaiyalayala na levu ni lavo e rawa ni maroroi ena nodra account na gone? Vinaka, Watisoni, taro vinaka qori. Na yalayala e cake duadua me dua ena vakacuruma ena loma ni account qo, na voluntary scheme, ra scheme qo, me kakua ni sivia na 200,000 dua na yabaki. Kena ibalebale iko rawa ni biuta ena dua na yabaki e 200,000. Kena ibalebale me saumi na nomu taro, e sega ni, na vakatau tiko na vakatau sara vei keda na memba e vica da via biuta na noda ilavo. Io, na yalayala e cake me kakua ni sivia na 200,000 dua na yabaki. Vakaevei kevaka sa sivia? Kevaka e sivia, ena sega ni vakatarai. Baleta e virikotori ya me tarova na nodra, kila ni so era, e levu vei ira na iyau, e biu tale tu ga na lawa qo me ra kakua ni mai, kila, vakayagataka me rawa ni ra mai vakayagataka. Qo e vu na scheme qo, vei keda na tu ga va na koro, na caka noda bisinisi ga vata keda, vei ira gone lalai, da tovolea meda maroroi ka. Vei ira na sa levu tu vei ira na nodra ilavo, ko e biu kina na ilavo qo e sega soti ni biu na scheme qo me baleti ira. E baleti keda na lewe ni vanua duadua, tawa vanua se da sega soti ni rawa ka vavinaka, meda rawa vei keda meda lewa na tabacakacaka ni lavo musuki. Meda vakaivotavota tale ga ena tubu ko e veivotayaka tiko na tabacakacaka ni lavo musuki. Ena, ni mai cava ena dua na yabaki vakailavo. Ena yabaki sa oti era keitou a veivotayaka e 6.35 na pasede. Kena ibalebale, na kena tiko ni tabacakacaka ni lavo musuki me ra okati o ira era sega tu ni oka, se ra meba tu ni tabacakacaka ni lavo musuki, me ra bau vakaivotavota tale ga. Me rawa vei ira me ra vakatubura na nodra ilavo, me ra maroroi na nodra ilavo. Me yaga vei ira na gauna tale ga sa ra vakacegu, me rawa ni ra bau, me na yaga vei ira na ilavo qo. Ni veivakadeitaki mada ena kena maroroi na ilavo qo, ena duidui se tautauvata ga na kena maroroi ni vakatautauvatatani kei ira era cakacaka tudei ka tikici vakadodonu na nodra ilavo, mai vei ira na nodra ilavo musuki, mai vei ira na itaukei ni cakacaka. Au a sa vakamacalataka oti, Watisoni, na wasewase ni meba e rua ga, e? Na meba vagauna se na voluntary scheme, ko e wili tu kina na, okati kina na mai vei ira na yabaki 6 lako cake. Sa qai tiko keda na cakacaka tudei. O keda na meba tudei se na compulsory members. E rua tiko na iwasewase ni gauna. Io, na veika me baleta na tara ilavo, na veika me baleta na tubu ko e dau veiwasea kina veiyabaki, e tautauvata vinaka sara. Na tubu ga sa na kacivaka na tabacakacaka ni lavo musuki ni mai cava na yabaki vakailavo ni dua na yabaki. Na tubu ya eda na votai vakatautauvata kece kina o keda na meba, da meba tudei se da meba vagauna. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Noda vulagi tiko Alipate Waqairawai, vakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki, mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Daru sa na tarai ira mada yani na cakacaka tiko. E vakaivei, e rawa ni tosoi cake tale na nodra musumusu ena kena musuki na ilavo musuki? Au vakavinavinaka vakalevu ni o taroga na taro qori, Watisoni, baleta qori sara ga e dua na ka keitou sa, au mada ga vata kei au, au dau gole yani, au sa dua na ka na noqu veivakauqeti tiko, au vakasalataki ira tiko na meba, vakauasivi ira na meba vagauna, e? Ira na meba tudei, vei keda na cakacaka tudei. Na sala vinaka duadua ni nomu tosoya cake na nomu ilavo na FNPF, se na kena tubu vakatotolo na nomu ilavo na FNPF, mo tosoya cake na nomu musumusu. Vakalawa e virikotori na lawa ni FNPF, na itaukei ni cakacaka ena musu mai vua e 10 na pasede. O iko na meba ena musu mai vei iko e 8 na pasede. E so na vale ni cakacaka e rawa ni ra sau mai sivia na ivakarau ni nodra cakacaka vei ira na tamata cakacaka. E kena ibalebale sa 18 na pasede ya. Io, vakalawa e virikotori na lawa ni FNPF, na yalayala cake e rawa ni musu e 30 na pasede. Kena ibalebale na galala se na digidigi e tiko vei keda yadudua na cakacaka tudei, da meba tudei ni FNPF, compulsory members, meda tosoya cake na noda musumusu mai na 12 tale na pasede me lai 30 na pasede. Keitou sa lako wavoki tu qo, sa via sivia qo na 200 vakacaca na vanua ni cakacaka se na veisoqosoqo keitou sa lesu mai kina. O ira na sa rogoca na ivakamacala qo, keitou dau lai vakayacora na Retirement and Planning Awareness. Sa sivia na viavia gauna qo, sa na viavia yacova tiko yani na 6,500 vakacaca. O ira na recorded attendance era rogoca. Keitou dau lai veivakasalataki gona kina. Qai ni ratou lako tiko na neitou vakalesilesi, keitou sa develop taka na FNPF e dua na ka e vakatokai na retirement calculator, me rawa ni o lai raica vei ira na meba, me ra raica sara ga vei ira, me ra kakua ni beca na ilavo lalai era na via tosoya cake kina nodra musumusu. Baleta ya na ivadi ni maroroi ilavo. Meda tosoya cake na noda musumusu, e dua na ivakatagedegede me kakua ni tarabia na taga. Kena ibalebale ke o via tosoya cake na musumusu mai na 1 tale na pasede me 13, se me 14 na pasede, se mani 3 sara na pasede, vakatau sara ga vei keda. O keda na meba e tu vei keda na dodonu meda tosoya cake na noda musumusu. Io, rawa ni digitaka me vakapasede, se 10, 20, se 30 na dola, se 40 na dola. Ni cakacaka na ka e vakatokai na compound interest, na tubu ina tubu. E levu era dau kinacalataka ni sa dau vakaraitaki vei ira na ka e rawa ni ra maroroya ena gauna sa ra lai cegu kina yabaki 55, na kena liu. Au sa noqu vakasala vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo. Vakauasivi vei kemuni na cakacaka se na meba tudei. Rawarawa sara o koya, ni gole ga mai, ni mai vakalewena na kena form, se mai kere vakasala vei ira na meba lesilesi era tu qo ena veivalenivolavola. Se rawa mada ga ni o ni qiri yani me keitou lako yani me keitou lai caka vuli ena nomuni veikabani se na veisoqosoqo. Ni ratou na lako yani neitou vakalesilesi, eratou na kauta yani na veiqaravi qo. Sa na qai o ni dabe yadudua vata kei ira me ra vakaraitaka vakadodonu vei ira na meba na cava na levu ni ka e rawa ni ra maroroya. Sa dua na ka neitou marautaka tiko na lelevu ni compulsory member sa ra digitaka tiko qo me ra tosoya cake na nodra musumusu. Koya gona au vakavinavinaka kina ni o taroga mai na taro qori. Baleta sa dua na ka keitou sa veivakauqeti tu kina. Qai vakauasivi vei keda na iTaukei, sa sala vinaka duadua ga ni maroroi ilavo me musu mai vuna. Vakadodonu na FNPF, dredre na kena lai tarai mai tuba, ke biuta na baqe na rawarawa ni nomu lai tara mai. Sa na qai cakacaka na ka e vakatokai na compound interest mai na tuba. Na kakua ni dabeca na ilavo lailai eda biuta. Baleta na dua na ilavo lailai ya, ni lai yaco na gauna mo sa na yabaki 55, o koya sa tubu cake me dua na ilavo levu. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na wekada na sarasara tiko mai ena FBC TV. Kevaka e tiko na vakatataro vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, dere vinaka mo ni na qai qiri tiko mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Turaga naitau, vakabauta ni dua na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Dua ga na vakatataro. Ni vaka e dua na meba e nona eligibility e 5000. Ni vaka via lai kerea yani o koya e dua na quick repair, ena soli kece vua na nona eligibility ya. A sa ga na vakatataro, na sa vakalevu. Ka vinaka na taro. Na quick repair, so koya e rawa ni tauri mai na noda, keda kece na meba eda rua tiko na noda account. E dua na account, general account, vata kei dua na preserved account. Kevaka e tiko na preserved account, koya e tiko kina 70 na pasede, na general account, o koya e tiko kina 30 na pasede. Io, na quick repairs koya e taroga tiko mai na turaga, e rawa ni tauri mai na ilavo e tiko na general account. Kevaka e tiko na nona account e 5000, me vaka ni tukuna tiko mai qori na nomu general account, ya na yalayala e cake e rawa ni soli na quick repairs. Nuitaki ni sa na matata tiko yani na isau ni taro. Dua tale na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Bula vinaka. Dua saka na vakatataro. Se tiko ni me vakacurumi tiko kina FNPF. Tiko me vei na donu mo lako na kabani mo ni taura lesu ni lako ko mo siviko. Ni taro tale mada mai? Ke rawa ni vakalailai toka ga na retio. Ke cakacaka tiko. Ni musu tiko na FNPF. Ia kabani e tiko ni musu ko na wasewase. Sega tale saka ni vakacuruma na ilavo. E tiko vei iko na donu va tamata mo lai tara na kabani. Se lai lesu vei iko na wasewase. Vinaka, taro vinaka qori. Qori dua na ka keitou dau veivakasalataki kina. Ni o sa raica ga na nomuni dau soli vei keda na noda ivola ni veisaumi na payslip. Keitou dau veivakasalataki me da lai taroga tiko na meba. Sa yaco yani na musumusu ko e dau musu tiko na nodra payslip sega, me ra raica sa tosotaki tu na nodra naba na FNPF sega. Na taro ni koya e tarogi tiko mai ya, e se sega tiko beka ni se musu yani. Koya ko keitou dau veivakauqeti kina me gole mai na mataqali ki sara ga vaya keitou vinakata me ra gole mai, me ra mai ripotaki. Baleta vakalawa e virikotori na lawa me ra musuka na itaukei ni cakacaka na nodra iwasewase. Me ra sauma na veika ra musuka mai vua na tamata cakacaka, vata kei na nodra iokaoka e 10 na pasede me ra musuka. Kena ibalebale na dodonu e virikotori tale na lawa ni FNPF ni lai taroga o koya vua na itaukei ni cakacaka, e sega ni rawa ni na vakayacori vua dua na ka me na kena vosa vavalagi, sega ni rawa ni me na yali kina na nona cakacaka se me victimize taki. Kena ibalebale na dodonu e tu vua me lai taroga vua na taukei ni cakacaka na cava e sega ni musu tu kina me yaco yani vei iratou na FNPF. Io, vakalawa na ilavo ko e musu, ena lako ga mai na FNPF. Ena sega ni rawa ni lai taura o koya me nona. Sa dina, nuitaki ni sa na matata tiko yani na isau ni taro ya vei kemuni na wekada na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Daru na lesu tale mada ena veika e baleti ira na tamata cakacaka. Kevaka era gadreva me tubu cake na nodra musumusu, cava me vakayacori? Vinaka. Na ka ga me ra gole yani me ra lai, rawa ni ra lako ni tu monalivaliva, ra download tu mai kina na form ni additional contributions. E dua na vanua era na vakalewena i vei na, e vica na ilavo era vinakata me ra tosoya cake kina nodra musumusu. Ra vakalewena na kena form. Ra qai kauta na form ya vei iratou nodratou HR me lai sign-taki mai. Sa na qai kau mai vei keitou me sa mai tevu na musumusu ya, eratou na vakayacora mai na nodratou pay office. Me ratou vakadonuya kina, baleta e virikotori tu vakalawa eso na ka me ratou na yadrava na HR me baleta me kakua ni sivia soti na musumusu e dau musu mai na kedra isau na tamata yadudua. E virikotori na lawa ni tamata cakacaka, e? Kena ibalebale, koya rawarawa sara, vakaleweni ga na kena form, ratou lai sign na kena HR, sa na qai vakau mai vei keitou, qai lako mai na musumusu, sa na lako vata ga mai na musumusu koya dau vakauta mai na kabani na veivula me dau lako yani ina FNPF. Na musumusu tale ga, Watisoni, au via vakamatatataka, ni dua sa tosoya cake na nona musumusu, o koya e vakatau vua na digidigi me biuta i vei na ilavo ya. Au sa tukuna oti ni rua tiko na noda account, e tiko na general account, tiko na preserved account. E so na tamata cakacaka era se vuli torocake tiko qo. O ira ya, era dau digitaka me biu ina nodra general account. Baleta me veivuke nodra isau ni curucuru. Kena ibalebale na vakatau tiko na cava na veika o tuvana me baleti iko. Kevaka o nanuma me baleta na nomu vale se dua na ka, e rawa ni biuta ga na preserved account, se baleta sa vakatabu e dua na nomu vakacegu, se 30, 70. Kena ibalebale ni o tosoya cake na musumusu, e vakatau vei iko i vei na account me lako kina ya, kevaka e sega sa na 30 ga na pasede, 70 na pasede na wasei. Na digidigi mo digitaka i vei e lako kina na ilavo ko tosoya cake ya, e vakatau sara vei keda yadudua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Kerekere, kere ni toso sobu ga na retio. Vinaka. Baleta wale ga na housing eligibility, na housing entitlement, na extend taka tiko na noqu vale, tiko qo i vei au e 7,000. Koya beka ya rawa ni vakayagataka, kerekere, ke rawa ni vakamatatataki ga mai na tikina ya. Na, vinaka. Na housing eligibility e rawa ni toso me repair kina na vale. Io, ni o ni na gole mai, mo ni na mai kerekere, e sa tu na veika mo ni na kauta mai. Ena vakatau, kevaka e tiko na nomuni vale ena koro vakavalagi, o ni taukena vei kemuni na vale ya, se na qele ko e tiko kina na vale ya, dodonu me na volai tiko na title ni vale ya, se na qele ko e tiko kina na vale ya, vei koya na memba e via kerekere. Baleta ya e dua na document ena vinakati. Kevaka e vinakata koya me lai repair-taka ina koro vakaviti, se na nona itikotiko ina nona koro, e vakatarai tale ga vua ya. Io, e tu na veika e virikotori tu ina form ya me na kauta mai. Na quotations, e? E vica na isau ni, na cava na labour cost. Na form ya e vakamacalataki koya sara tu ga vakataki koya. Ena sign mai kina kevaka lai tara na koro, turaga ni koro, liuliu ni na roko ni yasana ya. Ia kevaka eda taukena vakaitaukei ga se tiko na noda vale ena vanua ni, ena koro vakavalagi, sa volai tu vei keda na vale eda taukena, tiko vei keda na kena title. Vakalewena ga na form, kau mai, sa ratou na qai dau lako na neitou, ni keitou sa ciqoma na form, sa ratou na qai lako na neitou inspectors na imatai ni kato me ratou na lai inspect-taka na vanua mada ga e via tara kina na vale. Baleta me vakadeitaki e tiko ena loma ni bai ni koro vakaviti se tiko dina ina vanua ko e via tara tu kina na vale ya. Vinaka. Kena ibalebale, Watisoni, na ka ga e vinakati me vakamuria ga o koya na veika sa virikotori me dau kauta mai me baleta na tara vale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri sara tiko na veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti. Ni bula tale ga na wekada na sarasara toka mai na FBC TV. E vakabauta ni dua na wekada sa wawa toka na mua ni talevoni. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Dua na vakasaro. Vakacava o ira na sa vakacegui tu mai vanua ni cakacaka, rauta e 10 na yabaki. Era dra taura dua na ilavo me na vukei ira. Vinaka. Vinaka. Na veivuke ni ko e dua vei iratou na yavu ni veivuke tiko na tabana musuki qo na lavo ni unemployment se tawa cakacaka, e? Io, ko na lavo ni tawa cakacaka ko e tu qo vei keitou. Na gauna ga e dua e biu cakacaka kina, o, kevaka sa biu cakacaka nikua, o koya e soli ga vaya 6 na vula me na kerekere yani kina. Me na biuta ena nona ivola ni kerekere ena loma ni 6 na vula ko e cegu mai kina. Ena rawa ni dau lai soli vaya e 2000 na dola me na veivuke na nona tovolea me na vakacokotaki koya na gauna lekaleka e wawa tiko kina. E kevaka e dua sa wawa dede, sa na viavia sega ni rawa toka ni vakavo, kevaka na nona ilavo e lailai mai na 5000 na dola, sa yabaki 50, sa yabaki 50 lako cake. O koya sa sega ni cakacaka tu, sivia 3 na yabaki, sa rawa ni lako yani me lai kauta kece mai na nona ilavo. O na tokaruataka ya. Baleta na taro lako mai yani, o koya sa yabaki 10 nona sega tiko ni cakacaka. Ia na, ya sa na sega ni rawa ni oko o koya ena veivuke ko e soli ga, baleta na veivuke ko e tu qo ni unemployment. O koya ena loma ga ni o sa biu cakacaka ga ni koya me 6 ga na vula mo kerekere yani kina. Qai sivia na 6 na vula o kerekere yani kina, sa na sega ni rawa ni o na mai taura e dua na ka, e. Io, kevaka sa wawa dede tiko na turaga ya, kevaka e dua na meba sa yabaki 50, sa de sega ni cakacaka tu mai na 3 na yabaki, na nona ilavo e 5000 lako sobu, koya sa rawa ni lako mai, mai taura kece na nona ilavo. Me lailai ga mai na 5000 na nona ilavo ko e tu na FNPF. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na isau ni taro ya vua na wekada ka vakatataro toka mai na noda gauna oqo, noda gauna tiko ni Vakekeli. Kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Daru na tara mada yani na veika e baleta na tubu ni lavo e rawati mai ena vakatubu ilavo ni matabose ni lavo musuki ena noda vanua. Ni cava na yabaki vakailavo ni matabose ni lavo musuki ena vula o June ni 2018, vakaevei na levu ni tubu e rawati kei na kena wasei vei ira na meba ni matabose. Vinaka Watson, taro vinaka ni taroga. O kila na qo na ka da nanamaki kece kina o keda na vakacuru ilavo tu na tabana ni lavo musuki. Na dau namaka na gauna e veivotaki kina na tubu e rawata na FNPF. Io, dua na ka au via vakamatatataka, na tubu koya keitou dau veivotaka ena veiyabaki, o koya ena vakatau tiko mai ena tubu keitou rawata mai ena vanua ni vakatubu ilavo keitou vakatubu ilavo tu kina. Neitou a lako wavoki tiko me keitou lai vakasavu itukutuku. Baleta na veika keitou sa rawata vakailavo ena ika30 ni June 2018. Sa lai vakaraitaki tiko vei ira na meba ni lai kacivaki na tubu e rawata na tabana ni lavo musuki se na net profit e rauta tiko ni 538.7 na milioni. 538.7 na milioni. E a na tubu se na net profit e rawata mai na tabana ni lavo musuki ena yabaki vakailavo ni 30 ni June 2018. Ia na vanua keitou vakatubu ilavo kina, na tubu koya e rawa mai na vanua na investment income, e rauta tiko ni 564.3 na milioni. Na veika keitou sauma me vaka na nomuni taro Watisoni, mai na 564 na milioni keitou rawata mai na vanua keitou vakatubu ilavo, keitou a kacivaka na tubu e 6.35 na pasede. 6.35 na pasede, e rauta tiko ni, Na tavalequ na, e rauta tiko ni na ilavo ko e saumi vei ira na memba. E rauta tiko ni 297.2 na milioni. Ya na tubu keitou veivotayaka ena 2018. 6.3 na pasede na levu ni lavo, na kena levu ni lavo ko keitou veivotayaka vei keda kece na memba. E 297.2 na milioni. Ena 2017, keitou a veivotayaka tale ga e 6.35 na pasede na tubu. E 270 na milioni. Kevaka mada ga keitou raica lesu na loma ni va na yabaki ga sa sivi qo, na levu ni lavo keitou sa veivotayaka oti vei keda na memba ena tubu e sivia na 1 na bilioni na dola. Loma ga ni va na yabaki sa oti qo. Ya na yaga ni na kena vinaka na vakatubu ilavo na Tabacakacaka ni Lavo Musuki. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa toka. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka, ni sa dola na vakataro vei keda vakavure. Au e dua au a tosoya cake na noqu musumusu vua na nodratou na ka vuku o ratou vakavuku mai kina yabaki sa oti. E dua tiko ga na taro, ke noqu lako kere ni, ke sa vinaka sara na musumusu tale. A rawa ni kere koya la, kevaka eda via tosoya cake tale na noda musumusu, e rawa kena levu. Vinaka. Na lawa ko e viri koto ri dua via tosoya cake na nomu musumusu. E dau keitou waraka mai na dua na yabaki me sa rawa ni qai veisautaka tale. Ni gauna sa vakalewena kina na form kau tukuna tiko na additional contributions form. E oti e dua na yabaki ena qai rawa ni veisautaki. Kena ibalebale ke sa oti qo e dua na yabaki, vinakata koya me tosoya cake na nona musumusu, sa rawa ni tosoya cake na nona musumusu. Kena ibalebale sega ni rawa ga ni ono na vula se tolu na vula. Io, ena waraki me dua na yabaki me qai toso cake. Io, na kerea mada ga na nona naba ni talevoni na turaga qo, kevaka keirau na qai lai veitalanoa mada. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala noda vulagi tiko o Alipate Waqairawai, vakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki ena noda vanua. Daru vinaka me na dua tale mada noda cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti, ka vakakina ena FBC TV, otioti ni wasewase ni noda veitalanoa, noda vulagi tiko Alipate Waqairawai, vakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki ena noda vanua. Daru na lesuva tale mada turaga naita na veika e baleta na tubu. E sa rawa tubu tiko vakalevu na matabose ni lavo musuki. A cava e rairai vakaraitaka se dusia tiko ya vei ira era meba ni matabose? Vinaka. E dodonu me solia vei ira e dua na veivakadeitaki. Baleta ni inaki koya ni tabacakacaka ni lavo musuki me vasokomuna mai na ilavo qo. Dua na itavi bibi e nuitaki kina me vakatubura na ilavo qo. Me vakatubura. Koya o ni na raica tiko na hotel, na veika keitou, na veivale keitou taukena qo i loma i Suva, na hotel. Na veivanua ya ena vakatubu ilavo kina na tabacakacaka ni lavo musuki me rawa ni vakasucuma tiko mai na tubu sa o ni nanamaki tiko kina na lewe ni vanua. Na tubu levu ya. Baleta na tubu keitou sauma ena vakatau ga na veika keitou rawata mai na vanua keitou vakatubu ilavo kina. Kena ibalebale e dua na veivakadeitaki, me vaka na nomuni taro. E yagona na kena yaga se na kena vinaka ni da lewena na meba ni tabacakacaka ni lavo musuki. Keitou dau vakadauca sara vakavinaka vei na vanua me keitou vakatubu ilavo kina. Ni o veitalanoataka na vakatubu ilavo, o na veitalanoataka na tubu vata kei na ririko. Sa nona itavi tale ga na tabacakacaka ni lavo musuki me wa nona vakavinaka na veivanua e vakatubu ilavo kina. Baleta na ririko e tiko de lakolako ni na mani sega ni lako vinaka. Io, keitou kila ni sa tiko vei keitou ratou neitou timi ni vakatubu ilavo se ratou neitou investments. Ratou dau wa nona vakavinaka sara me ratou raica ni vanua ratou sa digitaka me ratou vakatubu ilavo kina. E vanua vinaka ni vakatubuilavo, ena vakasucuma mai na tubu vinaka. Ka ratou na sabaya tale ga na ririko ko e tiko me taqomaka na vanua ni vakatubuilavo ya. Vinaka vakalevu sara. Ni da veitalanoa tiko ga na cakacaka ni vakatubuilavo, keirau ni vakamacala mada ga se vei so na vanua e yaco tiko, e vakayacori tiko na vakatubuilavo. Vei ira na wekada era sarasara tiko mai kei ira era vakarorogo toka mai na noda gauna oqo. Vinaka. Au dau, baleta ni taroga vei so tiko na vanua, au sa na, me vaka daru tiko qo e valeniwalesi, daru sa na tevu mada ga mai na sese qo i FIRCA, na headquarters ni FIRCA. Na baqe, na valenivolavola ko e tiko na valenivolavola liu ni tabana ni vakacavacava, eda taukena na meba ni tabacakacaka ni lavo musuki. Na vale na FIRCA. Da gole mai qo ina GPH, na hotel, na Grand Pacific Hotel. E sa 100 na pasede eda taukena na hotel ya. Na hotel rau toka vei tiki qo na Holiday Inn se na Travelodge makawa, 100 na pasede tale ga sa da taukena o keda na meba ni tabacakacaka ni lavo musuki. Rau gole mai qo ko na HFC qo, na baqe na HFC. 75 na pasede taukena tabacakacaka ni lavo musuki, 25 na pasede taukena Unit Trust. Ko na vale balavu ko e toka qori yasana qori ko ni dau lai vakasigalevu kina so na gauna, FNPF Place. Ko na vale balavu qo e taukena tabacakacaka ni lavo musuki. O gole yani na vanua ni Victoria Wines. Na vale ya e taukena tabacakacaka ni lavo musuki. Na valenivolavola na Cable and Wireless makawa i tai, taukena na tabacakacaka ni lavo musuki. Na Sukuna Park i tai, na National Bank makawa, taukena tabacakacaka ni lavo musuki. Sa da gole yani na Ganilau House, nodratou valenivolavola liu na Telecom. Na vale ya sa volia na tabacakacaka ni lavo musuki, da taukena na meba, da taukena e 100. Da qai gole yani ya na Harbour Front, ni se bera ni yacovi Morisi. I na BP makawa, makete i tai. Da taukena na liu ni tabacakacaka ni lavo musuki. Da qai lako yani i Tamavua, na Vodafone headquarters, valenivolavola liu ni Vodafone. Na kabani ni talevoni veikauyaki tale ga na Vodafone, o keda na meba ni tabacakacaka ni lavo musuki, eda vakatubuilavo, eda taukena tale ga. Ena noda taukena e 73 na pasede ena kabani levu ni ATH, koya e vakasea tiko na Vodafone. Ena noda taukenisia tale na ATH, eda taukena tale ga eso na kabani talanoa veikauyaki mai na Pasifika. Voli kina na American Samoa, Samoa, Cook Islands, vakakina i Vanuatu. Na qai lako yani na vale tale ga ni valenivolavola ni Agriculture mai Raiwaqa. Na vale ya eda taukena. Ko eso na vanua, sa qai tarai na hotel mai Nasesevara, ko na International Hotel mai Natadola, na golf course, sa qai tarai Momi yani na Marriott. Oti au sa qai, ena baravi mada ga i Natadola, Natadola, o Yatule, na tale na hotel lailai tiko ya, eda taukena o keda na meba ni tabacakacaka ni lavo musuki. Na qai lako yani Momi. Kila ni qai vula rua sa oti sa kacivi kina ni sa da taukena tale ga, sa volia tale ga na tabacakacaka ni lavo musuki. Na Westin Hotel mai Denarau, vata kei na Sheraton Hotel mai Denarau. Wili kina na golf course. Ya na hotel ya eda taukena tale ga na tabacakacaka ni lavo musuki, sa da taukena qo. Niu lako tale yani Nadi na gaunisala me lako vaqo ina valeveilewai, e dua tale ga na shopping complex levu sa tara tiko ya. Rau veibasai toka kei na baqe na Westpac. Ya e noda tale ga na tabacakacaka ni lavo musuki. Au vakaraitaka tiko qo eso na veivale ni volavola, so na veivale, so na hotel eda taukena, so na vanua da vakatubuilavo tu kina na tabacakacaka ni lavo musuki. Baleta na inaki ni tabacakacaka ni lavo musuki, ena sega ni dua na betena ni vakasokumuna tiko kina na ilavo. Ena rauta ni dua na vula da vakasokumuna tiko e rauta ni 50 na milioni mai vei keda na levu ni noda musumusu. Na ilavo ya me lako mai, ena sega ni dua na betena ke lai biu na baqe. Baleta na tubu lailai sara keitou na rawata mai na baqe. Dua ga na kena iwase lailai biu tiko na baqe. A ya gona vei keitou me keitou na vakatubura tiko, me vakasucuma tiko mai na mataqali ilavo ya me rawa tubu, me rawa kina vei keitou me keitou sauma tiko na tubu keitou sa sauma tiko qo na veiyabaki. Ko e 6.35 na pasede. Kila o kemuni na vakarorogo tu mai, o ni na vinakata ni vakataki keda ni da taukena na tabacakacaka ni lavo musuki. Dua ga na ka eda nanamaki kina me levu na tubu me rawa mai na tabacakacaka ni lavo musuki. Ia na vakatau tiko na tubu keitou sauma mai na tubu e rawa mai na vanua e vakatubuilavo kina na tabacakacaka ni lavo musuki. Ko e vica na vanua au sa vakaraitaka yani ni da taukena na tabacakacaka ni lavo musuki. Ko e vakavurea tiko mai na tubu ko e rawa vei keitou me keitou sauma tiko na tubu ya. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki. Keirau ni veivakadeitaki tale mada. ena ilavo ni vakacegu. Ituvatuva cava e koto kina? Baleta eso era vinakata tiko. Vakacava kevaka au sa yabaki 55 ena loma ni vica tale na vula mai qo, sa rawa ni tara rawa nikua? Vinaka, oti au kila meu na sauma mada ga qo, baleta ni da vakavakarautaki keda tiko. Eso nanuma, kila ni o ni a taroga mai, rawa niu tosoya cake noqu musumusu. E, au noqu vakasala vei kemuni ni sa cakacaka tiko qo, ni sa yabaki 45, 50, sa vo beka ga e 5, 6 se 10 yabaki. Ni se bera ni bera ya. Kevaka o ni tosoya cake na nomuni musumusu mo ni vakalevutaka, o ni na kurabuitaka na levu ni lavo mada ga rawa ni o ni vakatubura me qai yacova yani na yabaki 50. Au na kerei kemuni mo ni vakalewena na fomu qo, ni tosoya cake na nomuni musumusu. Io, me vaka na nomuni taro, e rawa ga ni o lai tara mai na nomu ilavo ena dua na lima na yavu koya vakatarai vakalawa. Ko sa tukuna oti, na veivakavaletaki, veivakavaletaki, na qaravi vakavuniwai, na tawa cakacaka, na somate vata kei na veivakavaletaki. O ratou ga na lima na yavu ya rawa ni vakatarai kina ni dua se bera ni yacova yani na yabaki 50. Kena ibalebale kevaka e dua e nanuma tiko me tara rawa dua na ilavo me se bera yani na nona yabaki 55, ena sega ni rawa. Vakalawa, ena qai rawa ga ni dua e tara na nona ilavo ni sa yacova yani na yabaki 55. Kila sa rairai gauna vinaka tale ga mo vakasala rarama kina qo, Mala. Eso dau lekaleka nona rai, ra dau nanuma ni keu sa rawa ni taura kece mai na noqu ilavo, vinakata ga meu sa taura noqu ilavo. E vinaka ya, na noda digidigi e vakatau vei keda yadudua. Tiko vei iko na dodonu mo digitaka mo taura kece na nomu ilavo, se mo dua na kena iwase mo biuta na peniseni. Au na noqu vakasala, ni vakasamataka vakayalomatua na veika o ni digitaka. Baleta levu vei keda na nanuma ni sa da taura vakadua na ilavo, ilavo levu, na ilavo ya sega sara ni ilavo levu. Ni na oti ga ena dua na gauna lekaleka, sa na oti tale ga yani. Eso keimami veitalanoa sa ra sega tu ni marautaka qo nodra vakacegu baleta ni ra vakatulewataka cala na digidigi era cakava. Au dau tukuna vei ira, dua mada na kena iwase bau peniseni toka kina, me rawa ni sauma toka kina ivodovodo, na veika da kana kina ena veisiga. Baleta kevaka eda na sega ni vakatulewataka vinaka na noda vakacegu ena veisiga ni mataka, o keda eda na bula vakararavi. Eda na bula vakararavi, sa na qai sega tu ni vakatau vei keda na lewa e duatani, ena vakatau vua na lewa ni noda bula. Io, kevaka eda taura toka e dua na noda peniseni se dua na ka na ivurevure ni lavo e lako toka mai vei keda, sega, eda tu vakataki keda, eda rawa ni bau cau toka eso na veika e taqa mai vei keda, me vaka na oga ena koro, soli na koro, se noda ivodovodo ena veisiga. E solia vei keda e dua na vakacegu se dua na independence ni da tiko vei keda e dua na ivurevure ni lavo. Koya na vakasala au tukuna. Au wasea tiko yani qo, ni yalovinaka sara vei kemuni na sa vakarau vakacegu, ni vakasamataka vakavinaka na digidigi o ni cakava. Vakavakarau tale ga ni se yawa ga na gauna se vinaka. Ni vakatulewataka e dua na vakatulewa mo ni na marautaka kina na nomuni vakacegu ena veisiga ni mataka. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Alipate Waqairawai, vakalesilesi mai na matabose ni lavo musuki, mai na noda vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Sa cava tale ga na noda iwase ni gauna oqo. Qai namaka tale ena Lotulevu, ena 2 na kaloko ena Lotulevu ni macawa ka tu mai.